chetong thulok ladak jo alangli. Lasi pini abangke alangliphan la lamthe arju penang to nangli kosonlo la. Ili arongpik. Aningkanvang aso se. Nanghumri nangkok. Ilitum to. Alangliphan chetong jo. Alangli aje tame pik chingki ta chingki mepik alangli ke. Neli alangliphan chetong ke ning arong lo. Lapen ke neli non abangke Rasinja Aklam pali jip ya lo. Alangli tame alang parlo lason nelitum aphan mesen ke nelitum aphan lam nangthandun lapen ke tumul tame alangli. Alangliphan chetong jo. Alangli aje tame pik chingki ta chingki mepik alangli ke. Neli alangliphan chetong ke ning arong lo. Lapen ke neli non abangke Rasinja Aklam pali jip ya lo. Sitame alangliphan chetong kang maning ingsampiklo. Robindro Vlogs. Robindro Vlogs pu non chetong lalang sitame ne video nanglang o toman neke gari kechonghong ingni lo nama alam mas nanghang se beri ko mama. Choro lo, choro lo, nangliphan ke. Ne bang pu dongka ho sai do chet dam. Oh, pini akam mana di? Ne pini nangli program do. Kalang. Kan. Oh, choro lo nangliphan. Oh. Nangliphan theklong pen ning ingsampiklo. Nangli la-an se neliphan support dun neli ning thekpiklo. Lapen ke nangli video sitame penang neli nang share pipo lapen ke nangli thang pipo. Lapen nangliphan tame ning ingsampik alo. In choro lo nangliphan tame, tangte don mali, non abang dak ke la-an vetlo. Alangliphan jo chetong ning ingsampiklo. Non mali, Rasinja Aklam main gate jo nelitum non dak nanglelo, Karbi Zonal, Karbi Youth Festival. Non mali dak abangke jo main gate lo don mali jo. Oh, bye. Oh, kardom Karbi Anglong non abangke jo la gari parking kang-etlo, parking anam ke hedi matro 20. La mesen ta alanglitum pachun ponpo lapen ke non neli Rasinja Aklam non nang, Ahong Aklam non nanglelo. Lasi kecheng pen kejut nangtum aphan pini abang klardak pen paklang ponpo lasi adung pensi nangtum aphan. Kopi pi ason ketheklong ma nangtum aphan. Oh, kachinghon Karbi solangdo arat do-an, pini abangke Rasinja Aklam neli nangpale dunlo lapen kelang arleng ta dopik, armo ta dopik an. Lasi kecheng pen kejut kopi ahormu ma neli ketheklong an nangtum aphan paklang pon lapo don mali lasi kadokave aphan sitame mesen pachun ponji aphansi nangtum aphan tame sini lo, don mali jo kelang arleng ta dopik an, armo ta chetong ikviklo jo. Lapen lapu-an abangke jo non akimi akulat lo bon. Lapen ke la ilitum aphrang abangke di kelang meson sai dele jo. Lasi kachinghon solangdo Karbi Anglong do-an arat aphan sitame choningrilo. Lasi kedo-an ason an ke nangtum aphan paklang ponbompo lasi tangte hula arlo adung an paklang ponbom. Don mali armo ta dopik an jo. Nonsi vang loklok lang armo la dopik kelang ason la dopiklo pini an ke. Pini ke kethom angdeng lo, kadokave aphan sitame pachini ponlo don mali non abangke hala adung ansi paklang ponpo don mali abangke Ahong Aklam non nanglelo jo neli abang sitame. Lasi kedo-an ason nangtum aphan paklang ponji aphan neli vanglo. Lasi nanglitum neliphan support asonsi neli sitame nangtum aphan penang ason ke paklang ponpo don mali atum. Ante non abangke aphrangsi nangtum aphan paklang ponji labangke jo don mali. Laso ahormu abang lo. Laso adung abang paklang ponpo don mali. Oh, pini abangke ingdeng kethom lo, pini abangke jo. Kejutsi ke kalilang. Penap abangsi kejutsi sitame pini abangke ingdeng kethom arni lo jo. Lasi dak abangke chepate ta cheng ponbomlo, armo ta dopiklo don mali jo. Lasi neli adung abang paklang ponpo don mali, kadokave aphan sitame. Adung pu neli nangpaklang ponji abangke hemtap along dolang, lasi la hemtap alongsi nanglitum aphan mesen men nangpaklang ponpo don mali, lasi tangte nanglang dun bom mali. Hemtap lahelo, non neli hemtap angsong sa lupo. Mesen men nangtum aphan paklang ponpo don mali. Non neli angsong alu bomlo jo, jasemet abangke. Masi alo si paklang ponpo, kopi ason si alo paklang ma. Baka kechengsi ke jo, la lam itok abang lapu henlo, lapen ke adim abang langmepiklo, lapen aklam abang pu henlo jo. Lasi kadokave sitame nanghumri non. kecheng pen kejut nangpaklang pon iklam abang ke la angsong pen sitame neli la sabo kan sitame paklang ponpo. Dovik an jo. Oh, don marli, non dak la ketok ang dolo, kadokave sitame purhik non. Angni ta sopik jo, ing-ivang laplo don marli, lasi non abang ke la ason tin sitame paklang ponpo lapen kedo-an ason kedam paklang pon jappo. Kadokave aphan sitame lasi non abang ke belek along si nangtum paklang ponpo, langmepik an jo. Kelangmeso ta kali, kadokave korte ingjir do-an la neliphan asapur korte do-an sitame nanghumri-ik non. Adim langmepik la sitame hem taplo. Nangtum aphan paklang ponlo, lake hem taplo. Lapen arum tame kegrong ong mati jo la. Ilitum Karbi akhei do-an sitame sang prong ason lo jo non abang ke. Sitame langmepik an jo, hahil tang ranglo, langmepik an. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan pini neli nangpaklangji ke di Voti arong kevang la, Voti arong kevang kosonsi keman ma, laso aphuthak nangtum aphan klardak pen neli kebonai tang laso ahormu si paklang ponpo non neli Rangsina aklam along hidolo. La neliphi nangtum aphan paklangpo, lahenlo Voti arong kevang lo, kadokave sitame lang-ik non jo, la neliphi henlo, la neliphi abang ke lake Voti arong kevang lo don marli. Oh, lasi nangpaklangji ason an sitame nangtum aphan paklangji armu ta dopik an, lapen ke kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nangtum kevangpet pen nangtum nangchetongdun pen ali racham chipidunji aphansi neli Robindro Vlogs ahin pen sitame nangtum aphan choningrilo don marli. Tangte non abang ke lake Voti arong kevang lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Lasi puthot nangtum aphan non paklang thuji lake teke lapen ke chehang, lasi kiling an paklang ponpo don marli. La neliphi kadokave aphan ta paklang ponlo jo. La neliphi abang ke lake chehang lapen ke teke lapen ke hula abang ke kiling anam lo don marli. Lasi laso alam aphuthak sitame nangtum neli nangthan un-edetlo, lasi neli asap hadak alo along ketok do, lasi sitame nangtum aphan paklang ponpo don marli kadokave aphan sitame. Oh, guys, tangte pini abang ke ladak ta nangpaklang ponlo lapen nangko non kapaklang dopik lang, interesting vekji pini a-vlogs along ke. Lasi kekan ta theklongpo, kelun ta theklongpo, lapen ke kelangji lapen armu do-an sitame nangtum aphan paklang ponpo don marli. Tangte non abang ke la adung paklang pon Karbi Anglong arat do-an, lahenlo nangtum purhi-ik non, neli kecheng pen kejut paklang ponpilo jo. Neli abang ke purhi ke un-edetlo sitame nangtum aphan la ketok jir along le nangtum humri-ik non lapen ke ladak lang-ik non. Paklang ponbomlo jo. Langlo, labang ke teke. Lapen abang ke hula abang ke kiling arnam. Lapen ke ju labang ke, oh, hula abang ke chehang lo. Lapen ke labang ke chong. Acha, acha, chong kiling ke di. Oh, langmepik alo kadokave sitame nanghumri-ik non. Jo, alanglitum aphan paklang ponlo lapen kadokave jo. Almirah de-ikvik. Labangso so arnam atomo sitame alangliphan arju pon-ikpo, lasi neli non arju ponji, lasi kadokave sitame nang lang non. Chong kiling lo, labang ke chong kiling lo, labang ke chehang lo, kiling alongri arnam, chehang si cheparjan, lapen te la chong kiling si bokrok arnam pupo, arnam arkli phejopo, anke lasi la teke cheplangpo. Alongso chekoi pensi teke cheplangpo. La tomo ke. Ako. Ako aron ke di? Ako. Oh, choro alang ke. Chong choro. Lason atomo nangthan unpo. Nangmen ke chethan ke chima? Nelimen ke Longkam Kiling. Lapen Uritaro aso. Kalang. Dokmoka. Kalang. Oh, alangliphan choro parlo, lason nelitum aphan mesen pen nelitum aphan lam nangthandun lapen ke atomo sitame alangli kihek nangthan ponlo, lasi alangliphan sitame choro parlo, chorolo alangliphan sitame. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pini abang ladak atomo kelang armu ta do-ikpik lapen ke nangtum kadokave Karbi akhei do-an kachinghon, jutang kachinghon akhei do-an sitame nangtum nanghumri-ik non lapen ke ladak neli kevang ke nangtum aphan paklangji aphan lo, lasi kadokave akorte ingjir aphan sitame neli pen tame choningrilo mate, tangte don marli non abang ke kepaklang ta dolang, lasi puthot paklang chun nanglitum aphan. Mesen pen. Nangtum ke ne ke nasor lo? Dendaghat pen Mirdan. Dendaghat kalang ma. Oh, choro lo alanglitum aphan sitame. Non abang ke nangtum chepate ta lo ma? Oh, chepate abang si non abang. Kalang. Non si chepate hilang. Hah? Non si chepate hilang ma? Oh. Oh, to, to, to. Choro lo nangliphan sitame de. Non abang ke tangte pula son sonni paklang dolang lasi lahai hui abang sita paklang ponpo. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan non abang ke neli paklang ponji lake Rangsina Sarpi aphansi neli nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi non la neli aphi kedo sitame la nanglitum humri non, lapen nanglang non langmepik an lasi non abang ke Rangsina Sarpi aphan adung mesen paklang ponpo don mali. Lahai lo Rangsina Sarpi lo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lasi Karbi Anglong kelang arat do-an aphan sitame pini nanglitum aphan choningri pon ke lalo kadokave pu sitame ladak nanghumri non lapen kelang arlong ta do-iklo lapen ke armu ta do-ikpik. Lasi kedo-an ason nanglitum aphan paklang ponlo lasi mali tangte non gadun thu paklang ponpo belek abang sitame. Oh, dabai labang ke tai kelang jo non si kim pon bomlang labang ke direct fix lo pon don mali jo. Tangte chat lang ponlo. Lasi hu pura abang ke chepate hedi ajai mek deng pon bomlo. Lapen ke la ke nanglitum chini-iklo ke jo. Nongnam ke. Oh, kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan non abang ke la Rasinja Aklam lele aphrang along, elong ladak hedi supermarket ason lo jo non abang ke. Lasi ladak hedi kejui kelang ahormu lapen ke kecho ason do-an sitame kelong pon do. Lasi kadokave aphan sitame neli adung pensi paklang ponpo don mali. Non abang ke tangte adung le nanglang do-ik non neli sitame humri dam-ikpo. Don mali jo kulat abang lahai henlo. Ladak penang pensi neli ne theklong lang sitame chuneng chuni ta dokok tahai. Tame jasemet jo nanglang do-ik non adung pen sitame paklangpo. Jo cup plate pen danglok. Ason ason ahormu ta do-ikpiklo jo. Lasi kadokave sitame nanghumri non lapen adol bai chini ke sitame nangtum nam pon-ik longpo. Ason pen sitame nangtum aphan paklang ponlo. Lapen ke kadokave sitame nanghumri non. Kulat abang nangtum aphan paklang pon bomlo jo. Kenangsot ahormu nangtum long pon-ikpo, ahormu tame penang an mesen san jo. Lasi kadokave korte ingjir-pe tame nanghumri non lapen ke ladak pen nam pon-ik non. Kedo-an ason tame nangtum long pon-ikpo. Armu ta dopik halai along abang ke chipek un-e ser an jo. Sandal hai hui hui lapen nangtum kopi ma nangji ason an ta do-ik lo jo. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lasi kedo-an ason sitame paklang ponpo. Oh, ladak abang ke jasemet pani puri ta long ponpo. Lapen ke kedo abang ke bang. Oh, Karbi Anglong arat do-an aphan pini abang ke la neli jutang klam along nangpalelo lapen ke non neli hedi la hele kap kangji pia ho lasi kadokave akorte ingjir do-an sitame la neliphan support akorte do-an sitame nanglang non lasi laso kulat along hele ap kanglang, ilitum Karbi an kachinghon tekang lo lasi sitame. Lasi kadokave akorte ingjir sitame nanglang-ik non tangte. Starting speed lo nang ho. ओ भाई, रोने दे बुको। Oh, kachinghon korte ingjir do-an aphan sitame jo neli abang hedi ap kang-etlo, lahai ke hele-etlo. Lasi kadokave sitame nang-ap non lapen pini abang ke ingdeng kethom an nang la mati non penap an dolang don mali, lasi kadokave sitame nanghumri non, non abang ke tangte belek along sitame paklang. Oh, kadokave korte ingjir sitame jo non abang ke alangli korte atum hedi la lottery nangkejol mati, neli ta lottery epak vet anta ke nunji. Lasi nanglitum to nangvang tha kadokave sitame kolotso a number serial abang si neli ke nunji kemeji. Longvekpo ke di? Longvekpo, nanglisi longpo. Longvekpo ke? Lapen to. Subscribe pitha. Oh, kalanglo, alangli. Like and comment lapi. Kalanglo, kalanglo. Chorolo. Tangte nangli ningkang sam pen isi neliphan ingvai. To nangli ingvai avelo ma? Ingvai avelo, cholo. La eno atha ka cholo. 2930 jete. Oh, ta, ta. Pachu vaidet punai. Oh, ta, ta. Alangli si direct mane hedi neliphan palang toilo mati. Neli abang ko alangliphan sangko toi thulo jo don mali. Neli non abang ke matro thomkep vet kadokave sitame nanghumri ra. Penap le nangtum en un-e kachok ningve, nangtum mathai noi. Oh, kardom don mali, non abang ke neli alangli kedo live maiphu alangliphan neli chetong thulok ladak jo alangli. Lasi pini abang ke alangliphan la lamthe arju pon nang, to nangli kosonlo ladak pini talent ke? Oh, pini ladak langme-o lapente ali lapente kelang ili arongpik. Ani kan bang aso se pini. Oh, nanghumri nangkok nang. Nelitum ta neli paklang pon majok nelitum ta nanghumri nangkok paklangji aphan. Labang ke dolo, aningkan abang dolo Dengmet Alir. Lapen isi abang dolo Serdihun Kumlin. Kalang. Lapuson dolo bon. Kalang. Ekta abang ke Kiling Jongkret Arnam. Kalang. Lasi labangso, lason dak, kopilo pu pulo dak, Deki Langchun havar ke, pati pi pon thek pon pon ba, nangli dora non, kangdun non penang, lapen te alangli channel sitame, nangli subscribe non, lapen te like, comment, share bi non de. Choro lo alang, mane choro parlo alang, nelitum aphan mesen pen lam nangthan lo, lapen ke nangtum sitame kelang ver korte sitame, kadokave sitame support un stroi nang. Aro yang nang kelang jo. Si pini abang ke enjoy pik lo, ning arong pik lo dong mali. Tangte nanglang thom.